Ade, my people, welcome back. This is my boy Ige Adams Link and Honorable Celebrity Local Man. Local Man is here with me. Thank you guys for coming to tuning in again. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. Rema don finally decided to leave Don Jazzy record, Marvin record. Shit. I think his contract don finish. The contract don finish. Oh, nice one. No, this time he decide. No, say if you want know if artist don comot, na if he delete every post and also remove their name, Marvin name. Record. Because deleting every post means say I don't want to patronize una song again, because all those songs are for Marvin Records. So na fresh one dey enter. Na fresh one now one come dey enter. They get agreement based on all those songs. So I no go dey promote all those songs again. Na fresh songs now. Personal business. No personal songs. Na one come dey enter. Na one come dey promote. They pass now. Well, if indeed it don actually comot, it was a really good collaboration. Nice one, yeah. Now they don get another big star now. Ayra Starr. Ayra Starr. Na be the biggest now for Marvin Records after Rema. Rema. When it was Rema and Ruger that year, Ruger comot for Jozi Record. Now Rema don comot for Marvin Record. Even Asake, like we said, don comot for YBNL. YBNL. And Rema start before Asake now. I don't know why Rema can't take so long. No, I no sure say, me, I no sure say Asake finish his contract. Na buy, buy am. I no sure, yeah. I no sure. Buy, buy contract out. But if you believe on yourself, believe. If you believe in yourself, why not? Oh, yeah. Go on. All those guys, na guys, me, I know say they go make am for music, no matter what. They don build that name, that brand for themselves already. You know, get us, they go take. They no be learner. Come down for any of all those when it comes to music. Well, big up to them, big up to Rema, big up to Don Jazzy. Don Jazzy is one of the marketer make me say I go even like work with if I be musician. When it comes to all those record label, na Marvin Record, no dey get issue. All of them. I no dey get issue with any of them. You no dey get any issue with any of them. No, they settle them well. We don't hear anybody talk quarrel once about Don Jazzy. No, no, the business is clear. They clear. It's clear. You get some record label, una go write business o, but they'll still dey chop your own joint. Yeah, why not? When they see the SS wey dey come for back. Or they go just give you slavery record. Record. They go dey collect 80, you go dey collect 20%. And then na you go see the quarrel dem make dem go shoot your movie, shoot your music video, or pay for your music video. Why did they collect 80%, slave records? So I don't think say Marvin dey like that. Even e get some artists wey dem still dey with Marvin up to today. They are Korede Bello. Crayon, na Crayon they call it, or Rayon. Crayon still dey with them. Crayon. They plenty, they plenty now. All those guys. Crayon, I see new artists. That Bello. I don't know wetin Korede Bello dey do there. Why? Where you go find work? But they sing now. I don get alert. Na God win. How many years ago? And I don't. But that day you jumped it. That year you No, I know. Na hit music that year now. But when try do something now, I know. I no remember when I hear the guy name. No be everybody go become. No be everybody go become star now. I know now. No be everybody go become star. No, but no, not star. But nobody want become boss. Yeah, but na treat. They just want a good company to handle their. Wey dey hear your name one by one. We dey hear am now. That's why we talk. Baba, me I no hear am o. If you no call the name now, we dey hear. Talk say you dey hear am. Me I no dey hear am. Okay, make we talk about J. Cole, but we dey hear about J. Cole now. Ah ah, if I no hear J. Cole, we wan hear. Okay, J. Cole enter this dealership, car dealership, and he wanted to buy a car. Because of the way he was looking, no, very simple, with short knicker, no bling bling, short knicker, come even handbag, the handbag join am. He carry bag, yeah. He carry bag join am. Only him. Enter say he wan buy, he wan buy motor. Cybertruck. Tesla, Cybertruck. The manager there look am anyhow. Like, he downgrade am. He doesn't even, and J. Cole no even still send o. No send. Na person make see J. Cole, na him record am. Because if you check that video, see the video, the manager still be the, they don still be the answer am. They answer am. And J. Cole Because they look say no worth am. They look say no worth the car. They do say no worth am. They go just dey talk to am, talk to am, talk to am. Maybe possibly after the whole thing, J. Cole don comot. They don't know who they just talk to. They don't know who they talk to. Because if you way video and write am, I say they don't know who they are talking to. Say, me, maybe na he or she. Say they enter the store together, but those people don't know who they dey talk to. You know why? Simple life. Simple life. Even as some people now, do you know the fuck I am? No need to even ask, do you know the fuck I am? Only the bling bling, I say you don confuse. Only the bling bling. Only the shit wey don fall here. Bling bling at the escort. Escort, entourage, me go follow am come. The 30 BG. 30, they don dey call Davido name. But if na Davido call at that kind of place, we call. They go know Davido now. Because Davido go even carry camera go. You carry camera, only carry everything. Jay Cole is only one of, let me not say only. He's among the people wey be say, as a musician, he no get blings, he no get tattoo. Kendrick Lamar. Kendrick Lamar too, yeah. Kendrick Lamar too no believe in blings. Kendrick Lamar get tattoo. No, he get tattoo. I don't know if he get tattoo, but it's not even mainly about tattoo. No, I dey talk of people wey simple totally. Even this guy, this old musician, T.I. T.I., that one no too simple. That na gangster. No, T.I. simple based on he no get time for blings, he no get watch, he no get tattoo. He get. B.I. no get tattoo. T.I. get blings. How many blings T.I. get now? No be say we no watch why he watch. You are talking about person wey no even send at all. Okay. Wey no send that. T.I. no always use small shit on work. Kendrick Lamar join am. Yeah, yeah. It's all about the music, the art. No say no get car, so like J. Cole, he get Maybach. He get all those cars. I don see am. But he enjoy driving bicycle in the street. But he just enjoy get, abeg, J. Cole, J. Cole, see, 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 see. Okay, na him know him neighborhood pass us. Chairman. Nothing go do am. Chairman. Like some people say nothing dey do am. You know why I say nothing go do am? For him to get beef with person and beg the person. Na Kendrick Lamar dey get beef with. I beg am. No, he just beg am. No be say beg. No, like, just, when I say beg am, no be say beg. He just talk say, I don't need to have beef with you because no be my beef. Yeah, now you see, kind of apologize now. Yeah, you apologize. Many gangster, we never, for them to do it, they prefer to collect bullets. For many gangster. Now, person at 50 Cent, you want tell am say wey 50 Cent tell somebody say sorry, say apologize. Say they don give am nine. 50 Cent no mind to collect another 20 bullet join the former one. See, so now this the wetin I just be say easy life, e pay. E pay. E pay for Kendrick Lamar. No, e pay. Because if you say e no pay, since how many years wey e dey that neighborhood, they go don bring am down. But he no get way beef with anybody. J. Cole wan just dey like Portable, based on way of him. No be say I compare them o. You know, Portable for him street. That's why, like this new house wey dey pack go now, I no know the level he go meet. But for that him street, e go hard before outsider come hurt am. Okay, J. Cole dey pack. No, I mean Portable now. See, e no mean say J. Cole, me no get am wrong o. E no mean say J. Cole no get protection o. I get am. I get you. But since I dey watch him video, I never see am waka with any crew or any bodyguard. E no mean say no get, e no mean say no get guys o. No mean say no get guys now. Oh. But I mean, I dey mean personal. It's just that e just dey simple. Simple. You understand? No mean say e no get, e get protection, e get guys, e get all those, all those where they get protection. E get some kind of show. If not, they go oppress you. But to tell the truth, e no get for him neighborhood. Bros and shake and shake video now. I'm just really concerned about this video though. Okay, yeah. About this video, like say, simplicity, the simple go help am sure. E dey simple. Well, you know, if man no send, me sef, if you get money, na people, if you get money for account, wetin again? You know say you get money for account. It depend the kind of spirit wey you carry. Because some people, they get that money, they wan oppress everybody. Some people want them to know say, ah, na me dey here. See, like J. Cole now, he get finance o. He dey ride on private jet and everything. Yeah, that one dey, that one dey. But just that he no dey show am. He no dey show am. And he dey always dress simple. He no dey take pictures, take show am. Yes, now, yeah, yeah, yeah. Well, we just leave there now. No say you na Davido guy. I don't know why you call like J. Cole, call like Davido at the same time. Ah. J. Cole, rapper. Davido, singer. I mean the lifestyle. Eh? The lifestyle. Why you call like the two lifestyle at the same time? No ask me that question. It's personally new to me. I like them both. You like J. Cole say they dey simple. You like Davido, they say they show off. They do. Everybody, you know, but wait. Everybody get their way of life. Show your way, Davido dey show off. You affect you. No, I say you, how come you can like both at the same time? Baba, I dey in the position wey be say if I see 10 things man I like, I will like the 10. You wan tell me wetin I go like? I like J. Cole, I like Davido. Leave am. Okay, let's talk about Congo. Congo has has produced the first mute rapper. So let us listen to his record. First mute singer stroke rapper. You know wetin I was If Nigeria fit buy this kind of music, say they appreciate, they welcome this kind of music, I go blow. Only wetin I just need to do na to buy goat for my house. Wey e shout like 1 week, man, learn how, eh, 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 meh, meh. You don finish now. Bro, you joke about o. Imagine this kind of music, they welcome am for here. You don turn to musician. The first mute rapper ever. Big time rubbish. Big time rubbish. Ah, and that is serious. It's serious. They even performing for public sef. They will pay this guy on for show. Get hosted for public. The other one, listen now. Imagine this one. I don't know. Sure, sir, they don put beat now. The thing don dey sweet for here. Dey there. Yeah, yeah, they swear. You go see people rock and, Oh, boy, for where? For where? But they fit rock am for their country. You no fit rock am for Nigeria here. You get two Nigerians no go fit rock. But no be say na mouth o. If they play this thing for club, Nigeria go dance am o. Na Nigeria dey rock with a bandit. They dey follow bandit online. I know one thing about Nigeria. Especially if you go club, you know Nigeria no wan know one thing about. They no wan know wetin you dey talk. They no wan know wetin the rhymes. Na beat Nigeria for dey follow for club. This one, This guy get better beat now. You don dey bounce. Oh my God, go help am o. Before this one sing 1 year, him voice go go. Every day. Hey boy, the voice go cease. The only little voice wey get am. But sure that guy dey talk. He no dey talk. He dey hear, but he no dey talk. Oh! I think they dey do am intentionally now. No, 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 no. Oh, na baby. Oh. He dey hear you, but he no dey talk. Yeah, nice one. Man, no your band thing. I think na intentional. God don already punish you already. No, I don't know. So God no go punish me. I know. You don bad bite am. I no bad bite am. You don bad bite am. I think they encourage other baby too. No, na nice one. You don bad bite. I no know say no dey talk. I be no know. I be think na your own pattern. That's why I say I will buy goats. Okay, guys, thank you very much for watching. The boy, guys. Catch you next time. Peace.